Хьаькъал بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан программе белгалдергда Шаввал бетта марха кхабар а, иштта мехкахоша хьадайта цхьацца хаттарашта жоп луш моттиг я вай. Цу хаттарашта жоп дала вай студе венав Инаркъера имам Евлой Хажмурад. Хажмурад, марша воагӀалва. АллахӀа беркат долда хьо цхьавар. Хажмурад, аз ма аллара, дӀайигӀача программе Шаввал бетта дозал из хьоахадаьдар оаха, амма бакъда хӀанз белгалдеш ловргдар сона Шаввал бетта кхоабаш дола ялх ди диса парз аьнна нигат даь кхаба йиш йий? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Дала бусалба наха пайдан долаш, балха тӀехьале дика йолаш хилда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Шаввал бетта марха кхабар, цунгахь Абу Айюб аль-Ансарийчун цӀерагӀа хьадис доагӀа. Имам Муслима дийца хьадис да из, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Мархий бутт кхаьба, цул тӀехьагӀа цу тӀехьа цо тӀехьа доарзадаь, Шаввал беттагӀа ялх ди марха кхаьбача, зама марха кхаьбачоа бола маьл хургба цунна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Зама аьнна цунна алара маӀан фуд аьлча, Къуръан чу Дала йоах: الحسنة بعشر أمثالها. Цхьа дика хӀама саго хьадича, иттанега кхаччалца сов доаккх ма йоахий. ТӀаккха цхьа мархий бутт цо кхаьбача, иттанега кхаччалца сов боаккх цунна из. Цу хьисапе аьннад из, аьннар аьнна белгалдаьд Ӏаламнаха. Цхьа мархий бутт кхаьбача, иттанега кхаччалца сов боаккх, тӀаккха ялх ди цо кхаьбача, 10 ди сов, 10 сов доаккхаш хилча, 60 ди ма хулий, тӀаккха ши бутт ха я из. ТӀаккха е мархий бутт 10 бутт хьасовбаьккхача, вож ялх ди ши бутт совбаьккхача, 12 бутт хьахул, шера чу 12 бутт ба. ТӀаккха мархий бутт кхаьба, Шаввал беттагӀа ялх ди кхаьбача, шу марха кхаьбачоа бола маьл хул цунна. ХӀара шера цо из болх дӀалелабеш хуле, тӀаккха еррига зама марха кхаьбачоа бола маьл хул цунна. Иштта белгалдаьд из Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из деза да, суннат да, маьл болаш хӀама да, Ӏийдан ди дӀадаьлча. Ӏийдан ди кхабар хьарам да, Ӏийдан ди дӀадаьлча дӀахо кхаба йиш йолаш да из. Е хаттар, Шаввал бетта декхаш марха хьакхаьбача, цу суннатах бола маьл хьахургбий, суннат кхоачашдергда хургвий, е просто декхаш марха мара хургдац цох, е кхаба йиш я из, кхаба йиш яц яхаш дола хаттар Ӏаламнах башха баьнна хаттар да. Бакъда ШафиӀий, вай шафиӀиташ ма дий, Даьла къахетам, ШафиӀий мазхӀабагахьа из мегаргда аьннад Ӏаламнаха. Цунах маьл хьа а хургба аьннад, суннат кхоачашдергда хургда, парз тӀера дергда, декхаш марха дӀакхаьбача. Из жоп денначарех ва вай ШафиӀий мазхӀабагахьа имам Рамли, رحمه الله تعالى, Дала къахетам болба цун. Имам Рамличунга дӀахаьттад, иштта хӀанз из вай оттадаь хаттар оттадаьд цунна, декхаш марха долаш волча саго Шаввал бетта декхаш марха кхаьбача цу ялх дийнахьа, цу Пайхамара хьадиса къал чугӀоргвий из, عليه الصلاة والسلام? Из Шаввал беттагӀа болаш бола маьл хьахургбий цунна, суннат кхоачашдергда хургвий из, аьнна хаттар оттадича, имам Рамличо жоп деннад, хургва аьннад цо. Кхаба мегаргда аьннад. Парз тӀера дергда, суннат маьл хургба цунна. Сенах тара да аьлча, пӀаьраска дийнахьа саг, масала, парз лувчар тӀера доаккхаш лувчий, тӀаккха из хьашт доагӀа цунна, цу чу суннат, цу чу хьашт доагӀаш хул цунна, парза чу хьашт доагӀа цунна суннат. ХӀана аьлча шарӀагахьа цхьа никъ ба, اندراج النفل تحت الفرض яхаш. Парза къала суннат хьашт доагӀа. Цхьайола Ӏамалаш иштта я, саго парз хьадича, суннат Ӏамал цкъа хьачуйоагӀа, суннат Ӏамал хьаярг хул из. Цо нигат даь дале, деце, цу чу хьачуйоагӀа из. Нигат даь дале, хьатӀавета, маьл цунах хьахулаш хьашт ма йоагӀий из. Масала, пӀаьраска дийнахьа саго парз лувчар тӀера даьккхад. ПӀаьраска дийнахьа лувчар суннат ма дий. ТӀаккха отдельно юха суннат лувча везий цунна аьлча, везац. Суннат лувчар маьл хьахул цунна, парз лувчар тӀера даьккхад цо, суннат цу парза чу хьашт доагӀа. ХӀана аьлча цунах хьикмат фу дар, лувчар цӀенвалар ма дарий, из хӀама хиннадий цунна, цу къала хьашт доагӀа. Из морг да ер аьнна, аьннад цу имам Рамличо. Из мо парз цо хьакхаьбача, суннат цу чу хьашт доагӀа, суннатах болаш бола маьл хьахул цунна, суннат кхоачашдергда хул из, парз тӀера доал цунна. Цхьаькха масал доаладаьд цунна Ӏаламнаха, масала, تحية المسجد, маьждига хьурмата деш дола ламаз. Цу маьждиге дӀачуваьлча, из ламаз ца деш Ӏа ма ха ма аьннадий пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха саго дӀачувоаллашехь парз хьадича, из хьурмат ламаз цу чу хьашт доаккх цун парза чу. Цхьа ламаз цо цу чу моллагӀа хьадича, кхоачам беш да именно юха маьждига хьурмата аьнна, юха къаьстта юха ламаз де дезаш хилац из. Цхьа ламаз цо хьадича кхоачам болаш да, парз дой, ратибат дола суннат дой, цу чу хьашт доагӀаш суннат маьл нагахь хьахулаш да цун, маьл хьакхоачаш хулаш да цун. Из мо укхунгахь да из аьнна, иштта белгалдаьд Ӏаламнаха. Бакъда, из могадаьчар а дезагӀа да цунна аьннад, из саг низ кхоачаргболаш вале, могашалца, вешта цун низ кхоачаргбале, цун нигат дале, аьттув бале, дезагӀа да цунна, толашагӀа да цунна, декхаш марха кхыча деношка хьа а кхаьба къаьстта. Цу шаввал бетта чухь ше къаьстта хьадис доагӀаш, пайхамарагара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къаьстта ший суннат марха аьнна кхаба аьнна белгалдаь пайхамаро ший никъ болаш, Ӏибадат хилара, из къаьстта хьа а де, суннат марха къаьстта ший нигатаца хьа а кхаьба, цу пайхамара хьадиса тӀа а тешаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. А декхаш долаш дола марха кхыча деношка хьакхабар толашагӀа да цунна, афдал да цунна, ахьсан да цунна, тӀехьа хозагӀа да из, тӀехьа дезагӀа да из, маьл дукхагӀа хул цунна аьннад Ӏаламнаха. Из могадаьчар а кхыметтел. Бакъда цо декхаш аьнна хьакхаьбача, декха парз тӀера доал, вешта маьл хьахул, но наха атто яргахь, тахфифал даргахь, наха паргӀато яргахь, из вай хьалха Ӏаяьннар толашагӀа да аьннад Ӏаламнаха. Нагахь санна саго ший низ кхоаче, ший аьттув бале, дукха дикангахь, Ӏибадатгахь соввалар ма дий из. Декхаш марха отдельно хьакхоабаргда, суннат марха ший суннат аьнна нигат деш хьакхоабаргда. Цхьа дукха декхаш марха доаллаш вола саг-м, цо хӀаьта вета хьалха яхаш вай аьнначунца Ӏамал еш толашагӀа да. Декхаш парз тӀера даккхар суннат маьл хьахулаш хилча толашагӀа ма дий цунна. Духхьал, масала, ялх ди мара цунна декхаш дезаш веце, шаввал беттагӀа ялх ден чу из нийсса ца а деш, дезагӀа дар шаввал суннат марха дӀа а кхаьба, къаьстта декхаш хьакхабар толашагӀа хургда, но шаккхе хьагулдой маьл хьахургба, декхаш марха хьахургда, суннат тӀера дергда, мегаш да из. ВаллахӀу аӀлам. ХӀанз оршоти ер кхабар суннат да-кх, тӀаккха из оршоти ер аьнна, из шаввал бетта ялх денца кхаба йиш йолаш дий? Из морг из вай тӀа хьоахадеш санна да-кх из, деций? Из морг хьукам да цун. Оршоти ер ди дале а, шаввал беттагӀа ялх ди дале а, е моллагӀа долаш дола суннат марха дий, кхы белгалдаь долаш дола. Да, кӀай денош дале а, 14-гӀа, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа долаш денош дале а, цу тайпара суннат да аьнна хьабелгалдаь долаш дола, моллагӀа долаш дола мархий когаметта, из марха кхоабача хана декхаш парз марха хьакхаба йиш йолаш да. Цу Ӏаламнаха яхача хана, Рамли чу яхар, вай ШафиӀий мазхӀаба Ӏаламнаха вай тӀатайжача, парз тӀера дергда, суннат маьл хьахургба цунна. Даьла раьза хилва, баркал. Хажмурад, тӀаккха хӀанз цхьаькха мо хаттар нийсбу, хӀанз геттара тӀехьа нах кӀезига дин чухь сутара хиларца, совбаларца, е хаттар дукха отт, хьалха хьоахадаьд оаха ер, хӀаьта юха кердадаьхача лургдар сона, е парз, дисаду парз юха хьакхоачашде доагӀа аьнна. Къаьстта боккхийча наха дукха хеттар, да, совет хана денз царна дукха ламазаш дисад тха, уж хьакхоачашде дезий тха, дезац тха аьнна. Из моттиг белгалъе вай. Дисад парз хьакхоачашде. Эггара хьалха ламаза дозал дукха дийца да из, хӀаьта а ламаз бусалба сага декхар да, динга долча, хьаькъалга долча, ламаз ха ца яхийтар а, ламаз ханаш лораяр а, из Ӏибадат бусалба кераста къоаставеш юкъера юкъе аьнна белгалдаь Ӏибадат да из. ЧӀоагӀа цу хӀаман сом хилар, фийла хилар, теркам беш хилар, ханаш болх бахьан долаш, базар бахьан долаш, дунен моллагӀа хӀама бахьан долаш, ший ламаз ха дӀа ца яхийтар декхар ва бусалба саг. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Из ламаз боккъала иман долаш наха ший-ший ха йолаш белгалъяь да из ламаз, йоах, ший дагадехача хана деш дац из, ший белгалъяь ха йолаш, ха теха долаш, ший доазув долаш да из ламаз аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаьд. ТӀаккха декхаш ламаз яхар фуд вай? Декхаш ламаз да ханах дӀатенна долаш дола ламаз. Да-кх из, деций? Ха дӀаяха долаш дола ламаз, цох декхаш ламаз оал. Из декхар важиб да сага. Из ламаз декхаш хьадар важиб да цунна, парз да цунна. Цунгахьа къамаьлаш доагӀа, из Ибн МасӀуда цӀерагӀа, رضي الله تعالى عنه, бехказло йолаш цо из дӀадахийта дале а, ламаз бехказло йолаш дахийта дале а, бехказло йоацаш дахийта дале а, шинна хьалехь декхар парз да цунна. Ну, бехказло малагӀа я, бехказло малагӀа яц аьнна къоастадича, бехказло лоархӀ шариӀато набарах хьа ца кхеташ висар. Бехказло лоархӀ вицвенна висар. Иштта бехказло лоархӀ моастагӀчун кхерам тӀалатташ висар. Иштта шариӀато бехказло я аьнна хьоахадаьд, масала, дезалхо дунен чу воаллача хана из дезалхо хьаэцаш вола саг вий, цу хьалехь цун ламаз ха этта яле, из дезалхо цун зулам далар, из валар, из кхере ше тӀера ваьлча. Е цу кхалсага, из дезалхо веш волча кхалсага зулам далар, из ялар, цун зе хилар из кхере, цу хьалехьа бехказло я цунна. ХӀанз цу Ӏодийцача хьалашкахь ламаз ха яхийтача сага къа хургдац, Ӏузар я цунна, из бехказло я цунна. Бакъда декхаш хьадар парз да цунна. Къа хургдац, декхаш хьадар парз да. А дӀахо долаш дола бехказло йоацаш ламаз ха яхийтар хӀаьта йота доккха къа ма дий. Из саг духхьал декхаш хьадаьд аьнна кӀалхарвоалаш вац. Из саг тоба де дезаш ва, дехке вала везаш ва, Даьлагара гешт дар деха дезаш ва, хьаставала везаш ва, декхаш хьаде дезаш ва. Бехказло йоацаш ха яхийтар. Бехказло йолаш ха яхийтар ший декхаш хьадергда. ТӀаккха тхьовра аз белгалдаь хьадис лайна хинна дола Ибн МасӀуда цӀерагӀа, رضي الله تعالى عنه, хьадис доагӀа. Хандакъ дийнахьа гӀазот долча хана, йоах цо, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Пайхамареи цун асхьабеи диъ ламаз ха дӀаяхийтар, йоах, моастагӀчо. МоастагӀчунна низ хьатӀалатташ, кхерам хьатӀалатташ, ламаз хьаде Пайхамар ца виташ, صلى الله عليه وسلم, ламаз хьа ца дайташ, карагӀ ца доалийташ, иштта диъ ламаз ха дӀаяхар аьнна доагӀа. Делкъа ламаз, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз. Бийса дӀаяххалца ламаз де аьттув баьннаб. ТӀаккха Билалага аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, азан де аьнна. Билала азан дир, моллал кхайкар из, делкъа ламаз хьадир цар. ТӀаккха къомат де аьлар цо, хьалха, эггара хьалха азан дайта къомат дайта, цул тӀехьагӀа дӀахо ламазашкахьа духхьал къомат дайтар цо, къомат де аьнна къомат дир, малхбуза хьадир, тӀаккха къомат де аьнна къомат даь, маьркӀажа хьадир, тӀаккха къомат де, къомат даь, пхьера ламаз хьадир. Иштта моттиг хилар Пайхамара аьнна, صلى الله عليه وسلم, Ибн МасӀуда цӀерагӀа доагӀаш къамаьл да из. ТӀаккха цул совнагӀа Пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم: «من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها», аьнна Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «ولا كفارة له إلا ذلك». Саг ламаза цо Ӏовижа наб яь яле, хьа ца кхеташ висавале, е ламаз цо дицдаь дале, шийна дагадехача хьадолда цо из, из мара цунна каффарат дац, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха, ну, набара висар яхар, вицвалар яхар, ламаз хьа ца кхеташ, набара висар яхар бахьан оттаде дезаш ма вий из. Бахьан чӀоагӀа оттаде деза цо. Ше сомаваргволаш дола бахьан дий, оттаде деза цо. Из бахьан отта а даь, из бахьан оттадаь доллаш а хьа ца кхеташ из висавале, тӀаккха из бехказло, тӀаккха къа хургдац. Бакъда бахьан отта ца деш из Ӏийна вале, ше паргӀата наб беш, иштта набара висав со яхаш, цо къамаьл дой, из къа долаш хургда, цу тайпара яр цох бехказло лархӀац. Иштта хӀама да цу декхарий. А декхарий ламаз хьадаргахьа мишта де деза из аьнна, куц мишта да цун аьлча, дукхагӀа хьа мел ду дикагӀа да. ХанагӀа дӀатенна долаш дола ламаз, цун ха яц-кх. Пхьера ламаз Ӏуйра ламаз хана чу Ӏодекхе, Ӏуйра дар делкъа ламаз хана чу Ӏодекхе, кхы ший ха теркалъе езаш вац хьо, цун ханагӀа тенна даьлар из ламаз. МоллагӀча хана чу хьаде йиш я хьа из. Цудухьа ший диса долаш дола шераш Ӏодагардаь, ший диса хӀара ден чу долаш дола пхи ламаз Ӏодагардаь, шийна цхьаннахьа вицлургвоацаш дӀаяздаь, хӀара ше хьа мел деш дола ламаз тӀера доаккхаш, дӀадоадеш. Дийнахьа 100 дой, дийнахьа 200 дой, шийна хьа мел дулу хьа а деш. Ма хулла сиха ламазаш тӀера дахар толашагӀа да цунна, тоам болаш, ший мукъа мел волча хана хьа а деш. Бакъда кхоачам беш дар фуд аьнна аьлча, Ӏаламнаха аьннад, кхоачам беш да хӀара парз ламазаца цхьацца парз цо хьадой. Ӏуйра ламаз ший ханнахьа деш дола Ӏуйра ламаз хьадаьдий цо, цунца декхаш цхьаькха Ӏуйра ламаз хьаде. Делкъа хьадаьдий цо, цунца декхаш хьаде. Иштта из хьадеш дӀаводе, декхаргда-кх аз, хьакхоачашдергда-кх аз аьнна, цун нигат хуле, из дехке ваьнна хуле, дӀаяхача заман ший баьча белха из ламаз ца дара. Кхоачашдаь валлалехь кхалхе а, Дала гешт дергда цунна, хӀара парз ламазаца цхьацца парз ламаз деш дӀаводе, цох кхоачам бергба аьннад Ӏаламнаха. Бакъда декхар, хьадекхар, декхар дий цунна, дац цунна аьлча, хьадекхар декхар да, парз да, важиб да, дизна дергдоацаш да, тоба даь дехке ваьнна, декха дӀаволавала, из парз долаш да хӀара бусалба сага. ХӀанз, Хьажмурад, из парз хьо декъаш волча заман чухь, декъаш хьадеш ва хьо, уж суннат ламаз дара маьл хургбий? Масала, раватиб да, суннат ламаз ворде низ кхоач вон, ший декъаш ламаз де низ кхоач вон. ТӀаккха из суннат де доагӀа, доагӀац аьнна, из белгалде вай. Из Ӏаламнах башха баьнна хаттар да. Бакъда цунах Ӏаламнаха яхар фуд, вай хьаэцаргдар, вай аргдар, уж раватибаш, муаккада долаш дола ламазаш дий, декхаш парзаш дохке хьаде йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, ший къаьстта пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, парз мо мара дута ца дуташ, чӀоагӀа лорадеш, чӀоагӀа теркам беш, цо леладаь ламазаш да уж, уж парз ламаз декхаш доале а хьаде йоах цар. ТӀаккха Къаьстта Ӏуйра ламаза хьалха деш суннат вай хьалаьцача пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها». Укх дуненал, укх дунен чухь мел долча хӀамал дикагӀа да из, аьнна. Иззал деза, валлахӀи, ше дийна мел волча хана цо ца дуташ, парз мо даим хьадеш хинна ламазаш да уж. Цудухьа уж ламазаш, уж малагӀаш да? Ӏуйра ламаза хьалхара цхьа суннат, делкъа ламаза хьалхара цаӀ, тӀехьара цаӀ, маьркӀажа ламаза тӀехьара цхьа суннат, пхьера ламаза тӀехьара цхьа суннат, витр ламазаш. Уж ламазаш муаккада дола суннаташ да, чӀоагӀа даь суннаташ да уж. Уж декхаш парз долаш саго а хьаде дезаш, хьаде мегаргдолаш, хьадар толашагӀа долаш дола суннаташ да. ДӀахо ше мел йолча хана чухь, дӀа аваби ламазаш, дӀа духьа ламазаш, дӀа кхыдолаш дола ламазаш дечул, цар когаметта декхаш ламазаш хьадар толашагӀа да цунна. ДӀахо ше мукъа мел волча хана а, хӀара парзаца а декхаш ламазаш хьадар толашагӀа долаш, декхар долаш да цунна. ТӀаккха цул совгӀа Ӏаламнаха кхы а хьоахадаьд. Икъина хьагӀатта деш дола ши ракаӀат суннат ламаз дий, из а хьоахадаьд цар. Тхьовра вай Ӏодийца долаш дола муаккада суннаташ дарий, царца дӀатехад цар икъина деш дола ши ракаӀат суннат ламаз. Из а хьаде, дӀахо вай Ӏодийца муаккада суннаташ хьаде, дӀахо мел дола суннаташта когаметта а хье мукъа мел волча хана а парзаш хьа а деш, парзаш меттаоттаде, хӀана аьлча парзаш Дала хоаттаргдолаш да, суннат ламаз хоаттаргдолаш дац аьнна, иштта жоп деннад цар цунга. Даьла раьза хилва, баркал, Хьажмурад. Хьажмурад, хӀанз вай цхьа хаттар дар вай вошо дайта. Лоацца бегу деза аз, вай кхетаргдолаш дика. Вошо йоах, да, юххьанца цхьа базар дӀайолаеча хана, цхьан вешийца юкъ базар, ахча вложить даьдар аз йоах, ахча Ӏодилла. Амма бакъда цхьа ха-зама яьнна санна, из базар дӀайодац аьнна цхьа къамаьл хезар сона йоах, тӀаккха. Мегаргда, базар дӀа ца йодий, са ахча хьада аьнна, деррига хьадала низ кхаьча бац цун йоах, цхьа кӀезига дакъа хьаденнад цо, амма бакъда вож цхьа дакъа хьа ца гуш хӀанзалца гоадаьд. ТӀаккха тӀехьа хьо хьежача йоах, из базар денгара ди массадола сов йоалаш, тикаш хьаелаш, дӀайодаш латт йоах базар. ХӀанз из сай хьадала дезаш дола ахча хьаийцача ваьннав со йоах, е цу базара дӀахо хьахам болаш бола пайда соца бекъа боах цо аьнна, из белгалде вайна лоацца. Цу хаттара жоп далалехьа, аз хьакхетадеш дар, хьадувцаш дола сурт мударабат оалаш, муӀамалат оал цох, мударабат оал цох, цхьа сурт шариӀатагахь. ШариӀато могадеш базар я из, могабеш болх ба из. Из шариӀато яхача тайпара из хилча, цун куц мишта да аьлча, масала, цхьаннега рузкъа да, вокхо болх хьабу. Да. Раббул-мал оал цох, малик оал цох, вокхунах Ӏамил аьле оал. Вож болх беш вар, къахьегаш, хӀама базар, товар хьатӀадахьаш, дӀадохкаш, дӀаводаш, хьаводаш къахьегаш ва. Цхьанне рузкъа да, укх рузкъа Ӏодиллад цу юкъе базар йолаш. Ер базар ярца, болх хьабарца дакъа лоацаш вац, рузкъа Ӏодиллар мара. Вож болх хьабеш ва. Цу балхе вай ШафиӀий мазхӀабагахь пхи маьже я. Рузкъа да, цига хьабеш бола болх ба, цу тӀа хьахулаш бола пайда ба, цига дӀаала дезаш дола сийгӀат да, цу шинне из договор, из барт хьабеча хана, цар дӀа-хьа де деза къамаьл дий, из къамаьл да, из ши саг шоаш ва. Рузкъа дӀалуш вар, болх хьабеш варий. Уж пхи маьже я цунгахь ШафиӀий мазхӀабагахь. Уж пхи маьже хьавӀашагӀкхийттарий, мударабат хьахул цунах. Уж пхи маьже хьавӀашагӀкхийттача, тӀаккха цига ала дезаш дола сийгӀат малагӀа да? Е рузкъа дӀалуш волчо йоах, хӀа, е рузкъа дӀаэца йоах. Масала, хилда из 100, 200, миллион бе дац. ХӀа, цхьа боарам болаш рузкъа да-кх, е рузкъа дӀаэца йоах цо. Укх рузкъанца болх хьабергба Ӏа йоах. Вай ШафиӀий мазхӀабагахь из мударабат мукъаййадат йолаш, мутлакъат йолаш я из, вообще шарӀангахь. Мукъаййадат яхар, укх сагаца бергба Ӏа из болх. Е товар дохкаргда Ӏа, цхьа белгалдаь, цхьа доазув оттадаь алар да. А шоллагӀдар белгал ца деш, доазув ца оттадеш, ахча дӀаэца хьай безам болча тайпара, хьаьнал базар хьаергья Ӏа, хьай безам болча рузкъах ергья Ӏа, хьай безам болча нахаца ергья Ӏа, хьай безам болча товарах ергья Ӏа. Но пайда бекъаб вай дӀаэца аьнна дӀалуш дар мутлакъат оал. Вай ШафиӀий мазхӀабагахь из мутлакъат хилар бехкам болаш да. Къайд оттадар могадац ШафиӀий мазхӀабагахь. Мутлакъ долаш, дӀайоах цо, хьажал, е рузкъа дӀаэца йоах. Укх рузкъанца базар ергья Ӏа, болх бергба Ӏа. Укхунах Дала вайна рузкъа денна хьахинна болаш бола пайда бий, вайшта юкъе бекъаб вай, ах-ах бекъаб вай, е ах-ах аьннад цо, е кхо дакъа, кхоалагӀа дола дакъа аьннад, е диълагӀа дола дакъа аьннад, из цар барт барг хьежжа да, шоай безам болча тайпара барт бе бокъо я цар. Иштта цхьан доазон тӀа декъаргда вай аьнна, ахча дӀалуш волчо дӀаала дезар из да, вокхо оал тӀаккха, болх хьабергболчо, аз къоабалдир из. Аз къоабалдир из, аз хьаийцар из аьнна. Из къамаьл уж дӀа-хьа даь баьларе, царна юкъе барт хьахинна баьлар хӀанз. Эрсий меттала договор оал цох. Договор. Цхьан болх бергба, цхьан базар ергья аьнна договор хьахинна яьлар царна юкъе. Тхьовра Ӏадийцача пхе бехкамаца, цу пхи бехкам кхоачаш хинна, из хьахинна даьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха дӀахо фу де деза цунах? Юха бохабе йиш йий цар из барт, юха бохабе йиш яц из аьнна, Ӏаламнах башбаьннаб. Имам Малика из аьннад, Дала къахетам болба цох, имам Малика мазхӀабагахьа, из барт бохабе йиш яц цар, аьннад имам Малика. Цкъа из Ӏамил болх хьабе дӀаволавенна вале. Болх хьабе дӀаволавалалехьа-м, из договор е вӀаший барт баьчул тӀехьагӀа, ахча дӀаденна дале а, дӀавар болх хьабе волавалалехь, из цар барт дӀабохабе йиш йолаш хилар дий, цхьан оагӀув бохабой, шин оагӀув барт баь бохабой, дӀабохабе йиш йолаш хиларгахьа Ӏаламнаьха барт тайнаб, диъ мазхӀаб, иттифакъ да цунгахьа. Болх бе дӀаволавалалехь. Ну, из болх бе дӀаволавенначул тӀехьагӀа, тӀаккха бохабе йиш я из, яц аьнна, Ӏаламнах башбаьннаб, имам Малика бохабе йиш яц аьннад, цу цар вложить даь долаш дола, юкъе дилла рузкъа дий, цу рузкъах цар хьаийца мел долаш дола товар дий, из товар полностью дӀадехка-дехка, обналичить даь уж баллалца, из болх дӀачакхбаьккха уж баллалца. Ну, дӀахо продолжить ца де шоай лоӀам ма бий цар. Ну, именно из дӀаболабаь, цхьа болх дӀачакхбаьккха баллалца, из товар дӀадехка уж баллалца, из дӀадохаде йиш яц, кхыметтел из цу юкъе этта вола саг лай, цар, цун дезалхо цун когаметта хьаэтта дӀабахьа беза, болх ирзаца дӀакхоачашбу из, из бохабе йиш яц, хӀана аьлча из бохабаргахьа доккха зе хул, халахетар хул, аьнна, аьннад имам Малика. Бакъда вож кхаь мазхӀабо, Абу Хьанифа мазхӀабо, Хьанбал мазхӀабо, вай шафиӀиташ кхаь мазхӀабо, вай шафиӀит мазхӀаб юкъе долаш кхаь мазхӀабо жумхӀураш аьннар из да-кх вай хьаэцаш дар. ХӀаьта имам Малика из хилаф йолга белгалдар Ӏохьоахаду вай из. Цу кхаь мазхӀабо аьннад, из барт шоай лайнача хана бохабе йиш я цар, аьннад. Цхьан оагӀув бохабой, е шаккхе оагӀув барт баь бохабой, шоаш лайнача хана, мичча хана из болх Ӏосоцабаь дӀабохабе йиш йолаш ба уж. Бакъда цхьан оагӀув из бохабеш хуле, шоллагӀча оагӀув къайла ца доаккхаш, из бохабе воаллар дӀа а хайта. Из известность оал эрсий, дӀаоттаваь, из дӀа а хайта, иштта бохабе беза цо из, тӀаккха цунах хьахинна болаш бола пайда Ӏобекха беза цар. Цунах хьахинна болаш бола пайда бекха беза цар. ДӀадохканза дисса долаш дола товар дий, из товар дӀадехка-дехка, полностью дӀадехка, дӀачакхдаьккха, цунах болаш бола пайда Ӏобекха беза цар. Тахан данное время товар дехка дӀа а даьнна, шоашка хьакхаьча бе долаш дола рузкъа дий, из рузкъа Ӏодекха ма дезий цар. Ца дохкаш дисса долаш дола товар дий, из дӀа а дехка, из Ӏодекха деза цар. Иштта из болх дӀачакхбаккха беза аьнна, иштта белгалдаьд из. Мударабат, лоацца из я из, дукха ахькамаш, дукха хӀама дий цун чудоагӀаш хӀанз. Лоацца иштта да из. Дуккхача наха леладеш хӀама да из, дукха вайна юкъе дожаш хӀама да из. Цхьаькха цхьа хӀама да цига чӀоагӀа теркалде дезаш. Е ахча дӀалуш вар вий, ахча дӀалуш вар, укхун бокъо яц, дӀа болх хьабеш волчунга зе юкъе хургда вай ала. Пайда юкъе хургба ма аьннадий ахар? Зе юкъе хургда ала бокъо яц цун. Вайна юкъе лелаш цхьа хӀамаш да, зе пайда юкъе хургда вай яхаш, оал цхьаволчо. Зе пайда юкъе хургда вай. Зе юкъе хургда ала йиш яц. Зе ахча дӀалуш волчун ший хила деза. Цу болх хьабеш вар вий, цун цани зе декъац, зе декъац цо цун цани. Зе ахча дӀалуш волчун ше да. А тӀаккха вокхун хӀана хилац зе, вож дакъа хӀана вац аьлча, вож вокхун дайнар фуд, вокхун байнар къахьегам ба, хьинар да, ха йоайар да, деций? Вокхо болх хьабеш, цун иштта зе хиннад. Цун бехка дайна мичад ахча базаргахьа, явно цо доадаь мичад, из тийшача балха, иштта хилча-м шийна юкъе болаш хӀама да. А базаргахьа пайда хул, зе хул. Цудухьа зе хиннад, а зе хилар цо болх хьабаьчун бехк бац, цо къахьийгад. Укхун ахча дӀаденначун ахча дайнад, зе ший да укхун. А болх хьабаьчун болх байнаб, ха а яйнай, цо хьинар дӀадахийтад цига, из да цун дайнар. Цудухьа из ахча Ӏайха дӀалу ха йий, цу дӀа болх хьабергболчунга Ӏайха базара цунна ахча дӀалуча хана, зе юкъе хургда вай ала бокъо яц хьа, зе хьада ала бокъо яц хьа цунга. Зе ахча дӀалуш волчун ший хила деза. Из шарӀаца Ӏа нийсса никъ беш хилча, иштта хила дезаш да из. Юххьанца иштта уж хӀамаш кхоачашдеш, иштта уж арканаш лораеш, уж шуруташ лорадеш, иштта вӀашагӀбовла беза из болх, юххьанца хьавӀашагӀбовлача хана. ТӀаккха хӀанз цу этта долча хаттаргахьа вай аьлча, цунах вай фу аргда? Из Ӏа дӀаденна долаш дола ахча, из ахча юкъе долаш цу вокхо базар дӀайолаяь яле, хьоца пайда бекъа безаш ва из. Мел дукха ха мел ца ялара. Мел дукха ха мел ца ялара. Цу Ӏа юкъе диллача ахчах, цу ахчах хьаболабаьча, цунца цхьана хьадоагӀаш из дале. Ну, отдельно шийца кхайкхий ахча, цо кхайкхий базар йолаяь яле, цхьа кхайкхий моттиг цо кхоссаяь яле, из отдельно, из вообще дувцаш мичад, ший къаьстта онца бала болаш хӀама дац. ТӀаккха нагахьа санна Укхун ахча юкъе долаш хьайолаяь базар яле, хьахинна болаш товар дӀадехка, хьахинна болаш бола пайда бий, из пайда укхун царна цар договориться дарга хьежжа, ах аьнна даьд, мишта даьд хӀама чу вай. Из договориться дарга хьежжа, из пайда укхун цар бекъа беза цо. ЦӀа дале. ШозлагӀа дале, укхун ахча юкъе долаш, хьаийца долаш дола, дӀадохка дезаш да цар товар дале, из товар дӀадехка-дехка, цох хьахинна пайда укхун цар бекъа беза цо. Къовсам бале царна юкъе. Масала, вокхо, аз ер, дий хьона, хьа ахчах йолаяь базар яц, ер сай ахчах отдельно йолаяь базар я, вай йолаяь базар дӀаяханзар, цох базар хиланзар. Ӏа хьаденна ахча аз раъсул-мал оал цох, раъсул-мал аз дӀалургда, рибхь хьахинна яц, пайда хьахинна бац, Ӏа хьаденна долаш ложить даь ахча дӀалургда аз хьона, цу тӀехьа пайда хьахинна бац, вокхо яхе нагахьа санна. А ер шек вале, са ахчанца йолаяь базар я из, са ахча юкъе хиннад из базар йолаеча хана. Сона цох пайда хьа а боагӀа моттиг ахар яхе, из уже къовсам ба. А къовсам болаш дола хӀама шарӀанца мара къоасталац. Цар фу де деза цу шинне? Эггара хьалха шоай юртара имамашта дӀатӀабаха безаш. Цу имамашка шоай латкъам дӀабича, дӀахо цар малагӀа баккха беза имамаш хьаадда, шоашта къоасталургдале, шоаш хьакъоасталургда, нагахьа шарӀе дӀадехьаш бакъахьа хете, вай мехка къаьда волаш, шарӀ долаш моттиг ма йий. Къазият йолаш ма йий, Даьла къахетамца. Цу метташка дӀа а дихьа, шоай дош дӀа а денна, тӀаккха шариӀато, дий хьона, теш воалавечун теш воалавеш, дувбалчун дувбалаш, цар хӀама цхьана когаш тӀа доаккхаргда, тӀаккха шариӀато хьакъоастадарга хьежжа хургья цун белха тӀехьале. ТӀаккха лоацца жоп иштта да-кх цун. Даьла раьза хилва, Хьажмурад, вай низ ма кхоачча хоза бегаш дар из, бакъда Ӏа яхаш беса хӀанз. Геттара цар чоалхане из хьал дале яхаш, къадияте бахар тешам яхаш да-кх, хӀана аьлча вай программа йоах хатто а гӀерт вай, деррига из белгалде эттача. Из, ер дехьара вар шаккхе вов-вовш, из хӀама белгал ца дича. Даьла раьза хилва, баркал, вай программа чакхйоалаш, Хьажмурад, тӀехьара цхьаькха белгалдеш волгаргдар сона. Базар леладеш дола товаргахьа, хӀамагахьа, из мах совдукх эбар. ТӀехьабаьнна мах ӀотӀатоха йиш йолаш да, йиш яц аьнна, из белгалде вайна. Из мах тӀатохар шин тайпара хьал да цун. ЦаӀ шарӀангахьа ихьтикар оалаш хӀама да. Из ихьтикар яхар фуд аьлча, къаьстта дуача хӀамаца хоттаденна да из дукхагӀа. Наха цхьа хало тӀаенача хана. Цхьа лазараш даьржа, цхьа хало тӀаена, цхьа иштта нахага цхьа бала болча хана, моллагӀа долаш дола из даар, из товар дӀахьулладе, дӀакъайладаьккхе, масала, базархочо. Из дӀакъайладаьккхача, дукха наха юкъера из дӀакӀезига мел лу, цунна наха из дезаш хилар, цун хьашт дукха хьасов ма доалий? Товар дӀакӀезига мел лу, из дезаш хилар хьашт дукха хьасов доал, особенно дуача хӀаманга цхьаьта адам деррига хӀама дуаш ма дий. ТӀаккха из наьха хьашт хьасовдаьнна, нах чӀоагӀа из хьашт болаш, из тешаме мел фуннагӀа ше аьлча, дӀаэцаргдолга уже шийна ховш йола ха йий, дӀакъайладаьккхе хьулладе товар. Юха цул тӀехьа из хьагучадаьккхе, шолха, кхолха, биъалгӀа дукха цун мах ӀотӀатехе, наха готто еш, наха зе деш из дохкар, цунах ихьтикар оал, из хьарам да. Из шариӀатагахьа хоадаме доккха къа лоархӀаш хӀама да, маӀсиятун кабира оал цох. Доккха къа да из. ХӀана аьлча пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисагахьа аьннад: «المحتكر خاطئ», аьннад пайхамаро. Из ихьтикар деш ва, хӀанз вай Ӏобийца болх хьабеш вола саг, къа деш вола саг ва из, аьннад. Доккха къа да цо деш дар. ТӀаккха цул совгӀа пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, из Ибн Маджахьас Ӏумарах дийца хьадис да из, رضي الله تعالى عنه: «الجالب مرزوق والمحتكر ملعون», аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Жалиб яхар наха хӀама хьатӀадахьаш вола саг, дохкаргахьа хӀама наха паргӀато еш вола саг, наха эшача хана хьул ца деш, къайла ца доаккхаш, из товар ший болча мехах лоаттадеш вола саг, наха готто ца еш вола саг вий, из مرزوق, Дала шийна рузкъ луш ва, аьннад. Цунна мел кӀезига мара пайда хьа ца хуле а, Дала цунна хьахинна болаш пайда беркатага хьасовбаьккха, цунна беркат хургда, из Дала шийна рузкъ луш вола саг ва, Даьла шийна раьза волаш вола саг ва из. А والمحتكر, вож вай хьалха вийцар вий, из къайладаьккхе, мах Ӏотте из болх беш вола саг, ملعون, Дала шийна наӀалт аьнна саг ва, аьннад пайхамаро. Дала ший къахетамах гаьнаваьккха саг ва из, хӀана аьлча Элчан уммата, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, готто еш вола саг ва из. Ший къаман готто еш вола саг ва из, ший гаргарча наха, ший тайпанча наха, бусалба наха готто еш вола саг ва из. ТӀаккха Дала наӀалт аьнна саг ва из, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. А дӀахо мах тӀатохар дий вешта дохкаш долча хӀамангахьа, обычно йолча хана. Мах тӀатохара цхьа бусалба дино ер ма йий аьнна кхы доазув даь хӀама дац. Мах тӀатоха йиш йолаш ва, укхазара хьаийца, шийна цхьацца мах ӀотӀатеха, пайда хьабе из ма йий базар. Цхьаннахьара цхьанна хьаэц, цхьа юха кӀезига ӀотӀатехе дӀадохк. Ну, бусалба саго, бусалба наха цо новкъостал дар, бусалба нахаца къахетаме хилар, из дог дика долаш хилар, дог-уйла дика йолаш хилар оагӀув теркалйича, общий латташ болаш бола нах мах бохабеш, Из мах хьаллакха а боахаш, цо мах шийгара Ӏотбеттар дий, из харцахьа лоархӀ цунна. Бусалба дингахьа из харцахьа лоархӀ, хӀана аьлча саг бусалба дин яхача тайпара нийса дӀаводаш ца хилар, из дог чӀоагӀа долаш саг хилар, къахетаме, бусалба нахаца къахетаме ца хилара маӀанашта юкъера маӀан хьадоал цох. ТӀаккха цул совнагӀа дӀа паччахьа тӀаэтта латташ болча наьха бокъо йий, базар тӀа, цу базара юкъе баьнна, из мах цхьа доазонча оттабе. Доазонал тӀехьа баьккхача, доазонча оттабе бокъо йий аьнна аьлча, Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа мах оттабе тхона аьлча, из Абу Дауда, Анаса цӀерагӀа дийца хьадис да, АллахӀ ва мах оттабаь лоацца дӀаяхар из маӀан царна, из хьадис да, хьадис да из. АллахӀ ва мах оттабеш вар, аьнна, Пайхамаро мах оттабаь бац шийгара, Ӏалайхи ссалам. Дохкаш бола нах шоай лоӀаме битаб цо. ХӀаьта Ӏаламнаха йоах, вай ШафиӀий мазхӀабагахь фикъхӀ жайнашта, Ӏаламнаха йоах, цхьа наха готто тӀаенача хана, наха хало хиннача хана, цхьа дукха, цхьа наха дийна, цхьа мехаш айденна, цхьа готто хинна зама оттий. Масала, хӀанзара зама ала йиш йолаш я-кх из. ХӀанз дийна, вот деррига дунен тӀа латташ дола хьал, вай хьалайденна мехаш, берриг болх гуш латташ ма бий. Из мо зама эттачул тӀехьагӀа тӀаэттача сага хьакима, тахан паччахь вале, министр вале, моллагӀа тӀаэттача сага бокъо я, цу юкъе ваьнна уж мехаш цхьан харшаш оттаде. Мах тӀехьа ваьнна хьалайбаьр вий, цунна наказать де, цунга мах Ӏолохбайта, общий латташ болча мехаца хьанийсбайта, цу наьха низам лораде, наьха хьал лораде, теркалде бокъо я цун, аьннад Ӏаламнаха. Из хӀама де. Бакъда сагага низагӀа хулий цхьа иштта, Ӏа мах Ӏотохе, хьо хьарам хӀама деш, къа деш саг ва, е мах иштта мара оттабе йиш яц, аьнна, цунна низ бе бокъо йолаш моттиг яц. Бакъда хӀаьта хьоахадаьннад Ӏаламнаха, кхоалагӀа долча дакъала хьал сов ца ваьлча дий, бакъахьа вар из аьнна иштта. Ну, кӀезига шийна цунах пайда хургболаш, бусалба наха готто хургйоацаш, иштта юкъера юкъ хьалацар дий, из бусалба саг, бусалба хилар, къахетаме хилар маӀанашта юкъера маӀан да-кх из. Раьза хилва, Хаджи-Мурад, баркал, баркал хьавара, хаттара жоп даларах, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дача лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.